Bufang gungrani Sawdust ni substrate by muikhumu sanamani muikhumu charge khaimani mongka new technique sini tripra sangtun wan sangtun jotono tam by muikhumu charge khai hingke chikap by mang phiaba omo kha chikap niya omo hingkai bufang by khaimani bufang mistri rokni ramdari phuruni je bufang gungra eba bufang ranai rokni gungra abo by ba muikhumu charge khaimano mo kaisa testing khainimani example mo research khainimani experiment khainimani success wngkha iko mo muikhumu kiyok sugyako airdrop siko tei mo bufang gungra bai khaimani teksa technique juda omo teksa juda omo haite update naiko tei kaisa mo bwkhari phaijak iko tei kiyok yako bwkhari phaijak mo hingkai